Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ha'u-nia maluk timoroan sira iha mundu tomak nia rai-li'ur, no mós timoroan sira iha rai Timor Lorosa'e. Liuliu ba imi sira ne'ebé mak fiél, partisipa iha atividades relijiozas sira, i mós imi sira ne'ebé mak karik por kauza de razoens oioin, moras, la iha tempu, hanoin katak ho rona reflesaun husi programa Lia Maksoin nian, bele tulun tebes imi hotu. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa ne'ebé mak hanesan Lia Maksoin ho Jezuíta sira. Ita tama ona ba domingu, dia 16 de outubro de 2022. Ita fiar katak iha Soibada, iha Santuáriu Nasionál Nossa Senhora Aitara, ema barak loos karik sei iha ne'ebá partisipa, vizita, venera Na'in Feto Aitara iha Soibada. I ohin, domingu ida-ne'ebé mak bolu ita-nia atensaun atu konsentra ba asuntu importante ita-nia moris fiar nian, liuliu ita-nia vida orasaun. Katak oinsá mak iha ita-nia moris katóliku, ita buka atu persevera nafatin iha orasaun. I ita husu mós grasa perseverança na vida de oração. Ita tama ona ba domingu dala 29. Mai ba ha'u husu imi hotu atu ita rona hamutuk lai Evanjellu domingu ida ohin nian, depois ita reflete hamutuk, ita buka atu tau iha prátika valór evanjéliku nian ne'ebé mak ita rona iha domingu ida-ne'e. Evanjellu foti nafatin husi evanjelista São Lucas, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba eskolante sira hodi haktuir ai-knanoik ida kona-ba obrigasaun atu keta kolen harohan nafatin. Iha sidade ida moris juís ida, la hamta'uk Maromak, la ta'uk ema. Iha sidade ne'e moris mós feto faluk ida. Feto faluk ne'e bá hasoru juís hodi dehan: Halo justisa hasoru ha'u-nia maluk. Dala barak ona mak juís ne'e lakohi halo justisa. Maibé loron ida, nia hanoin iha nia laran: Loos duni, ha'u la hamta'uk Na'i Maromak, ha'u la hamta'uk ema sira. Maibé tan feto faluk ne'e mai fó ulun fatuk moras beibeik mai ha'u, ha'u bá halo duni justisa, atu nia labele mai hakole tan ha'u. Hafoin Na'i lia tun teni hodi dehan: Imi rona didi'ak liafuan ne'ebé juís aat ne'e dehan. Na'i Maromak sei la halo justisa ba ema sira ne'ebé nia fihir, ba ema sira ne'ebé kalan loron hasa'e lia ba nia. Na'i Maromak sei halo ema sira-ne'e hein kleur tan. Tebes ha'u dehan kedas ba imi, Na'i Maromak sei halo kedas justisa ba sira. Maibé imi hanoin katak bainhira Mane Maksoin fila hikas mai, nia hetan ema ruma ho fiar iha rai-klaran? Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Jesus termina ka taka Evanjellu domingu ida ohin nian ne'e ho fraze ne'ebé mak husu mai ita ho maneira pergunta ida. Dehan hanesan ne'e: Mane Maksoin fila hikas mai, nia hetan ema ruma ho fiar iha rai-klaran? Hanesan sadik ita uitoan. Sadik ita uitoan. Ohin ezemplus ne'ebé mak Jesus ko'alia kona-ba ema di'ak no ema aat. Ko'alia kona-ba juís ida ne'ebé mak di'ak, juís ida ne'ebé mak aat. Nune'e mós ko'alia kona-ba ita ida-idak. Ita bele sai ema di'ak, ita bele sai ema aat. Ita bele sai ema ne'ebé mak hatene tulun malu. Ita bele sai ema ne'ebé mak hatene perdua malu, komprende malu. Ita mós bele sai ema ne'ebé mak estraga malu ho maneira saida-saida de'it. I ho situasaun ka realidade moris nian ne'ebé mak nakonu dezafiu sira hanesan ne'e, buat di'ak no buat aat hadau malu, buat naroman no buat nakukun ne'e hadau malu, buat domin no buat ódiu malu ne'e hadau malu. Jesus bolu nafatin ita-nia atensaun atu ita persevera iha orasaun. Iha kedas fraze abertura Evanjellu ida ohin nian, Jesus ko'alia dehan hanesan ne'e: Imi iha obrigasaun atu keta kolen harohan nafatin. Harohan nafatin. Harohan hanesan feto faluk ne'e. Harohan ba ema ne'ebé mak hadomi halo di'ak ba ita, ema ne'ebé mak tulun ita. Harohan ho domin ba ema ne'ebé mós estraga ita, destroi ita ho maneira saida-saida de'it. Moris dala ida de'it. Entaun, iha moris ida be dala ida de'it ne'e, ita buka hanesan ema ne'ebé mak fiar iha Jesus, profesa fé katólika nian, atu ita haree ita ninia moris ne'e ho matan fiar nian. Maibé ho matan fiar nian ida ne'ebé mak nia konteúdu iha orasaun. Ita-nia vida orasaun sai tebes sentru ka foku Evanjellu domingu ida ohin nian. Agora ita reflete hamutuk ita-nia realidade. De vez em quando ita bá tuir misa, misa kleur uitoan, na'in-lulik sira kleur, ko'alia, omilia kleur uitoan, ita komesa dada iis ona. Tebes. Santu Padre konvida duni atu na'in-lulik sira halo omilia mós labele naruk-naruk, tenke badak-badak. Maibé, se ita haree ba ita-nia realidade moris nian ne'ebé maka la'o liu de'it ne'e, se domingu ida, não é? Dala ida, uma vez por semana, ita bá misa kleur uitoan, ka iha adorasaun ruma kleur uitoan, ka iha prosisaun ruma ema reza kleur uitoan, ka iha reza ba ema mate, ka iha asaun be orante nian ruma ne'ebé mak kleur uitoan, dala barak ita dada iis, dala barak ita nervozu, dala barak ita hakarak fila lalais ona, ou ita murmura, hei, ema ne'e para reza kleur ida, et cetera, et cetera, et cetera. Nah, ita reflete, sin, ita mós rekoñese katak atividades ka akontesimentu, ka eventu, ka selebrasaun be litúrjika nian sira, ita mós komprende, labele naruk demais, labele dada demais, ne'e mós loos. Maibé iha parte seluk, ita mós buka atu iha nafatin pasiénsia, iha nafatin perseveransa, iha ita-nia vida orasaun nian. Ne'e iha parte ida públiku, parte komún nian. Agora, ita husu took ba ita-nia an. Oinsá ho ha'u-nia vida orasaun pesoalmente? Ha'u ne'e reza duni ka lae? Ha'u ne'e reza oinsá? Ha'u ne'e persevera duni ha'u-nia orasaun ka lae? Ou ha'u ne'e reza verbál de'it? Ha'u la hatama an ba espíritu de orasaun nian. Santu Inácio de Loyola iha nia maneiras ne'ebé mak kapás, ne'ebé mak hakarak fahe. Nia maneira ko'alia kona-ba maneira meditativa, no maneira kontemplativa. Katak ita buka atu lee uluk Evanjellu, lee uluk Na'i Maromak nia futar liafuan, ou lee orasaun ruma, maibé ita la'ós ho maneira ida verbál. Reza ho maneira ida verbál, di'ak, furak, maibé labele paradu iha ne'ebá. Santu Inácio de Loyola konvida ita atu lori ita-nia orasaun sira, atu lori Maromak nia Evanjellu ne'ebé mak ita lee tiha ona ne'e, ba orasaun ne'ebé mak ho maneira meditativa no kontemplativa. Maneira rua ne'e mak Santu Inácio de Loyola hanorin ba igreja, hanorin mai ita hotu. Agora, ita pratikamente, ohin ita bele halo reflesaun ba ita-nia maneira de orar, maneira de rezar. Maneira ne'ebé mak ita gosta ne'e. Maneira ida meditativa, ou maneira ida orál, maneira ida verbál, ou maneira ida kontemplativa. Se ita la komprende maneira sira-ne'e, ita bele buka atu hatene, ohin loron, iha leituras barbarak, iha meius oioin, atu ita buka atu halo matenek ita-nia an kona-ba maneira reza nian, maneira orante nian. Ita-nia avó sira uluk, sira-nia maneira simples, hamulak, harohan, ho liafuan, sira mós iha maneira ne'ebé mak nonook. Entaun ita husu grasa atu iha situasaun todan oioin, situasaun difisil oioin, situasaun ne'ebé mak halo ita hakfodak no ta'uk, ita buka nafatin atu harohan ho maneira ida ne'ebé mak persevera, ho maneira ida ne'ebé mak tahan an, ho maneira ne'ebé mak reziste nafatin iha susar todan ne'e nia laran. Agora, domin sira, dezeju ba imi um bom domingo, domingo de perseverança. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.